quellu chì dice sempre: Il faut évoluer. È quellu chì vi dice chì il faut évoluer, enfin. Dice cusì perchè hà viaghjatu dui o trè volte in a so vita è trova chì in altrò hè tuttu megliu chè quì. Allez voir New York, Paris, Bali. C'est tellement mieux qu'ici. Allora, hà trovu un argumentu massicciu. Encore, c'en est trop arriéré. Il faut évoluer. Quand'ellu sente parlà corsu: Allons, le corse, ça ne sert à rien. Il faut évoluer. Quand'ellu vede un paisaghju prisirvatu: Là-bas, il faut construire des maisons. Il faut évoluer. Quand'ellu sente una paghjella: Ah, c'est préhistorique. Il faut évoluer. Quand'ellu sente parlà di tradizione: C'est du passé, tout ça. Il faut évoluer. Quand'ellu hè in paese: Au village des Payazzi, il faut raser et construire un beau parking, un centre commercial. Il faut évoluer, quoi. O allora: Et vos châtaigniers, vendez-les, vous achèterez une bagnole. Hè cusì quellu chì vole evoluà. Ciò chì li piace hè chì a Corsica sia cum'è in altrò. Là, c'est bien, on a enfin évolué.